Percobaan, mengambang, dan tenggelam. Seperti kapal selam ala Angela Kasih. Hai teman-teman, sekarang aku mau percobaan tenggelam atau mengambang. Seperti kapal selam. Ayo kita mulai saja. Ini ada botol air, ini botol mineral, ini dalamnya air. Ada playboy yang sudah dimulai tadi, dan sedotan yang sudah dipotong pakai gunting di sebelahnya tadi ya. Oke. Sekarang kita dapatkan ini sedotannya, terus kita pasang. Oke, habis itu ditekan-tekan ya. Biar makin Oke. Habis itu sudah kita buka botol ini tadi yang mineral yang sudah terus pelan pegangin botolnya Kak. Terus habis itu ininya dimasukkan ke sini. oke. Wah, dia mengambang. Terus Kita tutup. tuh. Terus yang bawah, coba yang bawah. Kurang kencang kayaknya botol kan, untuk buka dulu lagi. Buka. Oke, ditutup lagi rapi. Oke, udah. Yang bawah, coba yang bawah. Lagi. Yang kuat. Yang bawah. Lagi coba. Oke. Coba terus. Yang bawah. Kita coba terus. Coba ayo turun lagi pencet yang kuat Kak. Wah, angkat. Oke, wah berhasil sekali lagi. Lagi pelan-pelan. Turunlah. Kita pasti bisa. Sedang buat ya teman-teman supaya turun. Nih kayak kakak Angel. Wow. Percobaan berhasil seperti kapal selam. Yeay! Jangan lupa ya like, subscribe, tekan tombol loncengnya. Dadah!